Un mensahe di speransa pa pueblo boneriano. Komo akto renkoroso, ora ku Hulanda a wòrdu forsá pa stòp ku sklabitut, komo un di e último paisnan oropeo na 1863 nan malisiosamente a dividí e teritorio di Boneiru di nos antepasadonan den shete pida i bende esaki den subasta na 1868 na Kòrsou na esnan ku a paga mas tantu, Klein Bonaire, Slagbaai, Karpata, Saliña, parti sùit di Boneiru, Bolivia. Ta p'esei awe nos tin tereno privá i erfpacht. Despues, nos isla a wòrdu traishoná mas aun pa élite di Kòrsou. Prome Minister di Antia a engañá Nashonnan Uní na 1955 pa kita nos for e lista di protekshon di Nashonnan Uní. Asina Hulanda no tabata tin obligashon mas pa raportá na Nashonnan Uní i no tabata responsabel mas. Nos futuro e tempu ei a wòrdu planiá pa nos na 1955. Na 2004, e mishon di Nashonnan Uní ku a bini Boneiru a konsehá nos gobièrnu pa no tene un referèndum, kual konseho a wòrdu ignorá pa nos gobièrnu i tur dos, UPB i DP, a sigui dilanti kani kaminda pa dies dies dies. Na 2010, ku desolushon di Antia, derechonan di pueblo boneiano a wòrdu violá un bia mas. Nos pueblo a wòrdu mal informá i engañá i re-subordiná bou di dominio i gobernashon kolonial di Den Haag, esaki sin pueblo su konsentimentu. Na 2017, DP, MPB i awor M21, e mesun protaganistanan den mesun sala aki a duna ok, green light, na Eerste i Tweede Kamer pa integrá Boneiru kontra deseo di e pueblo ku a rechasá e status imponé den referèndum di 2015. Nos a wòrdu unilateralmente kitá, saká for di e statut i fòrsá, aneksá i ankrá den konstitushon hulandes komo siudadanonan di segunda i terser klase den un sistema di gobernashon kolonial. E pueblo boneriano no a konsistí pa e kambio aki. Kambio di magnitut aki di konstitushon mester surgi di un pueblo, no di gobièrnu. Ta derecho di e pueblo a trapa flagrantemente aki. Tur e akshonnan aki tabata kontra i den violashon di e pueblo boneriano su derechonan humano i di outodeterminashon. Esaki ta kondusí na prinsipio mas haltu di lei internashonal. Ex injuria shunan oritur na latin, lei no ta surgi for di inhustisia. Aktonan inhusto i ilegal no ta krea lei.